Eleisaun prezidensiál ne'ebé tuir planu sei akontese iha tinan oin, Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál husu partidu polítiku sira atu halo fiskalizasaun liuhusi aprezentasaun fiskais, nune'e bele fó resenseamentu obrigatóriu. Husu ba iha partidu polítiku sira, porque lei fó dalan, porque buat sira atu bele halo fiskalizasaun liuhusi aprezenta lista fiskais, para depois Estadu bele fó aprezentasaun, porque resenseamentu ne'e obrigatóriu, importante. Tanba ho baze de dadus ida ne'ebé maka atualizadu, maka ita bele utiliza para depois bele hala'o eleisaun iha 2022, no mós eleisaun sira seluk. Ko'alia kona-ba pesoál sira, ita rekruta tiha ona. Ita rekruta tiha ona por volta 200 e tal, 200 e tal pesoál kazuál sira, pesoál temporáriu sira. Ne'ebé maka oras ne'e daudaun balu halo ona servisu iha postu administrativu, halo atendimentu ba iha kartaun eleitorál sira. Jadi iha postu administrativu sira iha munisípiu Dili nian. Inklui mós munisípiu sira seluk, ne'ebé tempu badak mós sira sei koloka ba iha postu administrativu sira. I nune'e mós pesoál temporáriu sira balu ne'ebé maka konsentra iha Estadu Nasionál hodi fó apoiu ba iha área importante sira, hanesan área lojístika, área formasaun, área informátika, no mós área lojístika sira seluk, para depois hodi hala'o apoiu sira ba iha resenseamentu, no mós fó apoiu ba preparasaun sira ba hasoru eleisaun.